Mae'n bleser 'da fi gefnogi lansiad prosiect Camau i'r Dyfodol. Mae hwn yn brosiect 3 mlynedd mewn partneriaeth gyda Phrifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant a Phrifysgol Glasgow, sydd wedi gynllunio i helpu i ddatblygu dealltwriaeth gyffredin ac ystyrlon o gynnydd yn y cwricwlwm newydd. Byddai'n defnyddio arbenigedd a phrofiad y system addysg gyfan ar ymchwil ar dystiolaeth ddiweddaraf o Gymru a gan arbenigwyr rhyngwladol. Rwy am gefnogi ysgolion unigol i fyfyrio ar eu harfer, gan archwilio sut y gall pawb yn eu cymuned o ddysgwyr i uwcharweinwyr gyfrannu at datblygu dealltwriaeth o egwyddorion cynnydd ac asesu. Bydd gan bob ymarferydd o fewn system addysg Cymru brofiadau gwerthfawr i'w rhannu fel y rhain gan athrawon yn Ysgol Ystrade. Yn y man cyntaf i ni falle mewn Ystrade, eithon ni ati i sicrhau bod arweinwyr yn pynciau ni o fewn yr adrannau perthnasol o fewn y meysydd dysgu a phrofiad yn gallu cael y cyfleoedd cychwynnol na i gyd drafod a chydweithredu gyda'i gilydd. Be ni'n neud ar dechrau pob hanner tymor a dechrau'r blwyddyn ysgol, wnaethon ni isel lawr gyda gwahanol adrannau, enghraifft y ieithoedd, a cael sgwrs dyn nhw ynglyn â pa agweddau at y sgiliau rang bersonol nhw'n gweld gwendid neu falle'n ardal oedd eisiau disgyblion Ystrade i ddatblygu yn gynnar yn y flwyddyn. A trwy hynna wedyn, a eto trwy llais y dysgu gyda'r holiaduron i'r disgyblion yn blwyddyn 7 yn gynnar. Wnaethon nhw adnabod hefyd bod nhw'n mwyn datblygu enghraifft sgiliau cyflwyno o flaen eraill a hyder nhw yn siarad o flaen grwpiau pobl. Trwy gynnal trafodaethau gyda'n dysgwyr ni yn ystod diwedd tymor yr Hydref ac yn ystod tymor y Gwanwyn eleni, fe sonio nhw wedyn am y cysylltiadau amlwg roedden nhw'n gweld rhwng y profiadau dysgu ar lawr y dosbarth, rhwng y gwersi a'r darpariaeth iechyd a lles. A fe gysyllton nhw'r profiadau yna naturiol iawn gyda'i gwersi Cymraeg a Saesneg o fewn maes dysgu a phrofiad ieithoedd, llythrennedd a chyfathrebu. A ni wir yn teimlo nawr o gynnal trafodaethau cychwynnol nad yr dysgwyr a gwerthuso'r broses na eleni, bod cyfle gyda ni ddatblygu ymhellach ar y math hynny o fapio a darpariaeth yn symud ymlaen gyda'n cynlluniau ni ar gyfer y flwyddyn nesaf a thu hwnt.